Antigone, ne pars pas en guerre toute seule. Ne te précipite pas la tête la première contre ce mur. Ismène, ma sœur, comment fais-tu pour continuer à vivre en faisant comme si tu pouvais ne rien entendre? Héritage de malédiction, trop lourd à porter. Rien ne nous a été épargné. Écoute ce que je viens d'apprendre. L'un a eu des funérailles. L'autre, il est interdit de l'enterrer. Interdit d'accomplir les rituels et chants de deuil. Son corps, passé outre à cet ordre proclamé partout. Tu veux donc te précipiter vers ta perte. Ismène, ma sœur, réponds-moi simplement. Ce corps, quand je le prendrai dans mes bras, est-ce que tu seras là pour m'aider à le porter? Antigone, tu es folle. Que pouvons-nous toutes deux, accablées par tout ce que nous avons subi? Nous ne pouvons rien. Il faut s'en remettre à celui qui a le pouvoir. Nous ne pouvons rien faire d'autre. D'autres réponses. Je ne te demande rien d'autre que de répondre à cette simple question. Antigone, prends le temps de la réflexion. Tu me fais peur avec ta résolution folle. Sœur, Ismène, ma sœur, je t'ai posé une question. Réponds simplement à cette question. Comment continuer à vivre en restant insensible? Je ne veux pas, moi, vivre tête baissée. Toujours baisser la tête pour ne pas avoir à choisir, pour ne pas avoir à trancher. La malédiction trace son chemin, rebondit de génération en génération, maudite notre race. J'ai fait un rêve où un bouc chantait à vide, où ce n'était peut-être que ça ici dans le vent, tout s'écoulait en charme monotone. Cherche le mal démontré comme un tendre animal. Les dieux, parfois, aiment à se nourrir de ces chairs-là ou à jouer avec eux, fragiles. Mais ce n'était pas un bouc qui était sacrifié et mis en humain, dépoussé, démontré comme un animal encore enfant. Le père, demi-frère, mère dont je ne sais plus qui elle est. Mère, c'est toi. Mère de mon père et la femme couchée sous lui. Oncle père,
qui me jette au sol et m'écartèle, sexe brandi. Mère de mon père enfourne ma mère, sa mère, la culbute, lui met son sexe enfantin. Il crie dans son cauchemar, appelle cette mère, sa mère, qu'il a couché sous lui. Mais qui en finira avec cette race maudite? Mais qui en finira enfin? Oncle père, frère à frère, couchés l'un sur l'autre, confondus dans le combat, ne faisant plus qu'un. Toi, Tirésias, deviens aveugle. Que vois-tu derrière tes yeux, Tirésias? Qui frissonne comme enfant, on joue à mourir. Mais ce n'est pas du jeu cette fois, pas du jeu. Avec la main qui cherche tout autour dans le noir, se rassure d'un espace tout autour de toi, tâtonne tout autour. Mais tu n'as que tes mains pour délimiter ce qui t'est tout proche, dans le silence de ton souffle, de ton cœur qui tape à ta tête, avant du souffle encore un peu. Le corps qui se fait immobile voudrait que cela vienne maintenant. Plus rien que le noir se confond avec la nuit du tombeau. Oh mes frères, je m'endors avec vous. Allons-nous quelque part hors de notre corps après, ou bien à la cendre et au néant des pelletés de terre sur un cercle? Et le noir entre dans elle comme dans une grande maison vide